Búgingi keshemizdiń qaharmanları Ilham, Úmida, marhamat. Búgin mine balańız, qızıńız eldiń aldında, xalıqtıń aldında bir jaqsı usı analarımızǵa syurpriz, gúl buketlerimiz bar deydi. Sonı qabıl alayıq dep atırıptı, bárekella. Baxıtlı bol, jora, baxıtlı bol. Ilham, jora, baxıtlı bol. Oń bolsın toylar, oń bolsın, qurdas penen qosaǵar. Quda qálese, endigi jaǵında sol, ne deymiz, besik toylarda xızmette bolayıq, jora. Oń bola bersin. Ata-anań aldında aman bol, jora. My mother said I'm too romantic. She said you're dancing in the movies. I almost started to believe her. Then I saw you and I knew. Maybe it's 'cause I got a little bit older. Maybe it's all that I've been through. I'd like to think it's how you lean on my shoulder and how I see myself with you. I don't say a word, but still you take my breath and steal the things I know. There you go, saving me from out of the cold. Fire on fire would normally kill us with this much desire. Together we're winners. They say that we're out of control, and some say we're sinners. But don't let them ruin our beautiful rhythms. 'Cause when you unfold me and tell me you love me and look in my eyes, you are perfection, my only direction. It's fire on fire. It's fire on fire. When we fight, we fight like lions, but then we love and feel the truth. We lose our minds in a city of roses. We won't abide by any rules. I don't say a word, but still you take my breath and steal the things I know. There you go, saving me from out of the cold. Fire on fire would normally kill us with this much desire. Together we're winners. They say that we're out of control, and some say we're sinners. But don't let them ruin our beautiful rhythms. 'Cause when you unfold me and tell me you love me and look in my eyes, you are perfection, my only direction. It's fire on fire. Oh, it's fire on fire. Fire on fire would normally kill us with this much desire. Together we're winners. They say that we're out of control, and some say we're sinners. But don't let them ruin our beautiful rhythms. Fire on fire would normally kill us with this much desire. Together we're winners. They say that we're out of control, and some say we're sinners. But don't let them ruin our beautiful rhythms. 'Cause when you unfold me and tell me you love me and look in my eyes, you are perfection, my only direction. It's fire on fire. You are perfection. Unadıń, unadıń, nege sonsha sulıwlıqpen sınadıń? Unadıń, unadıń, sendey jandı Táńirimnen soradım. Unadıń, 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 unadıń. Tańǵı shıqtay quladıń sen kenet baǵıma. Táǵdir taqqan tumarım, medew ǵıp janıma. Unadıń, unadıń, nege sonsha sulıwlıqpen sınadıń? Unadıń, unadıń, sendey jandı Táńirimnen soradım. Unadıń, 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 unadıń. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, húrmetli áziz doslar. Insan kewlin qosıq penen qoshlar. Eki jastıń ullı baxıt toyında aytılsın, ázizler, eń jaqsı toslar. Párwaz etip sóyleyin Asqardıń Alatawınday. Nóserletip sóyleyin keshegi jawǵan jawınday. Shiyrin etip sóyleyin jiliktiń aqqan mayınday. Mazalı qılıp sóyleyin jańa pisken qawınday. Oynaqshıtıp sóyleyin qısırdıń emgen tayınday. Sallandırıp sóyleyin jalǵız úydiń qızınday. Xalqımızǵa belgili ustazım meniń Qurbanbay. Neshshe toydı qızdırǵan, irkilip sózden qalmaǵan, 12 perde duwtarday, ullı ustaz Jalǵastay. Toy basqarıp júrippen, sózge qamshı saldırmay. Toyǵa kelgen aǵayin, qumarıńdı búgin sóz benen ketermen qalay qandırmay. Búgin Ózbekstan Respublikasınıń mustaqıllıǵınıń sharapatı menen elimiz, xalqımız bayramlardı bayramlarǵa, toylardı toylarǵa ulastırıp atırǵan bir payıtta elimizdiń elsúygen azamatı, qaraqalpaqqa belgili ádiwli shańaraq Keńes aǵamızdıń, Jadıra jeńgemizdiń shańaraǵında ullı toy, úlken quwanısh. Bul zaman bir baǵı-bostan nur zaman. Bul zamanda óskenime ırzaman. Eki jastıń ullı baxıt toyında oynap-kúlip, yoshlanayıq bir zaman. Ómirdiń bálent shıńınan bárhama órley berińiz. Ilhamnıń uslap qolınan, Úmiyda zalımızǵa tórley berińiz. Aq lipasqa, aq jipekke oranıp, báhárdegi qızıl gúldey dolanıp, ómirlik joldasın qasına alıp, qarsı alıńızlar, kelinshek kiyatır. Orınlarımızdan turıp, eki jastı kútip alayıq, aǵayinler, ortamızǵa. Búgingi keshemizdiń qaharmanları Ilham, Úmiyda, marhamat, kútip alamız. Al, xoshamet qayda? Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, áy doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, áy doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqta bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hárdayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Bárekella. Al, toy bolsın úyińizde kúnara. Toy bolsın úyińizde kúnara. Eki jas bul Ilham menen Úmiyda. Basıńızǵa baxıt tilep kep turmız, toylarıńız qutlı bolsın dep turmız. Biriń qarındassız, biriń ájapa, biriń inisheksiz, biriń ajaǵa, biriń kelinshekke ata, qaynaǵa, toylarıńız qutlı bolsın dep turmız. Mınań qarań, jarasıp tur boyları, iske assın árman menen oyları. Bársheńizge qutlı bolsın aytaman, Ilham, Úmiydanıń baxıt toyları. Húrmetli áziz doslar, búgingi toyımızdı ashıp beriw ushın ortaǵa shańaraqtıń jas úlkenleri Jańabay aǵamızdı shaqıramız, Qudaybergen aǵamızdı ortaǵa shaqıramız, Minayxan apamızdı, Jumaxan apamızdı shaqıramız, Salawat aǵamızdı hám ata-anası Keńes aǵamız benen Jadıra apamızdı ortaǵa shaqırayıq al. Biziń Úmiyda tárepten kelip atırǵan jas úlkenlerimiz Yusup qudamızdı, Tolǵanay qudaǵaydı ortaǵa shaqıramız. Orınay, Patpa atlı apalarımızdı saz-sáwbet penen mikrofonǵa mirát etip qalamız, aǵayinler. Raxmet. Bárekella, húrmetli áziz doslar, áziz miymanlar. Búgin mine bir maqal bar, qonaq kelse qut degen, miyman kútiw qanǵa sińgen sút penen. Kim kelse de Keńes aǵamızdıń shańaraǵına hesh bir joq kewli pitpey ketpegen. Búgingi toyımızda qajısı menen mollası, mine, júyrigi menen jorǵası, qosıqshı menen sazende, baqsısı menen jırawı, palwanı menen batırı, hár bir iske tatırı, el baslaǵan el aǵalarımızdan baslap, bárshesi xızmette, izzette. Al, búgingi toyımızdıń jas úlkenleri Jańabay aǵamızdıń ózleriniń jaqsı tilekleri menen Qudaybergen aǵa, búgingi balalarǵa, jaslarǵa eki awız, eki awız tileklerińiz, aqsaqal. Mine, mına balamız benen qızımız ekewi, uslay berme. Ekewi jańaǵı neke turmıs qurıp atqan eken, oń bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın. Hesh waqıtta jamanlıq kórmesin. Mına ata-enesiniń aldında abıraylı ul-qızlar bolıp, ónip-óse bersin, úbirli-shúbirli bolıp, Qudayım, solardıń qızıqların kóre bereyik. Mına aǵayin-tuwǵanlar barlıǵına raxmet, sıylap kelip atqan eken, bárine raxmetler aytaman. Húrmetli toyxanamızdıń miymanları, quda-qudaǵaylar, aǵayinler, tuwısqan-tuwǵanlar, qońsı-qobalar, mine, búgin biziń shańaraǵımızda ullı toy, ullı quwanısh, mına aqlıǵımızdı úylendirip quwanıp atırmız. Qudayım, quwanıshlar máńgige bolsın. Usınday jaqsı niyetlerdi hár bir shańaraqqa tileymen. Qudayım, jaslarımızdıń baslarına qonǵan baxıt qusı máńgige bolǵay, kelgende bolmaǵay. Qudayım, sol ózlerine ósip-ónip, usılardıń qızıqların kóriw hámmemizge nesip etkey, Qudayım. Men usı eki jasqa dúnyadaǵı eń jaqsı tilekler tileymen. Sonıń menen bir qatarda báhárdiń sawır samalın tileymen, jazdıń payızlı aqshamın tileymen, gúzdiń mol, tolı dasturxanın tileymen, gúzdiń appaq qarday muhabbatın tileymen. Ilayım, jaslar ómiriniń aqırına shekem bir-biri menen taza muhabbat penen jasaǵay. Sol muhabbat miywelerin bizler tatıp, máńgige bizler ata-analar, eki jaqtıń ata-anaları máńgige sonıń qızıqların kórip, jas bolıp júre bereyik. Hár bir shańaraqqa, hár bir tuwısqan-tuwǵanǵa usınday jaqsı niyet toy tileymen. Ilayım, elimizdiń toyları kóp bolǵay, jaqsı kúnlerde toylarda kórisiw hámmemizge nesip etkey. Toylar toylarǵa ulasa bergey. Raxmet. Shapalaq bar ma? Shapalaq qayda? Hesh kimde bir nastroenie joq, aǵayinler. Shapalaqtı qattı-qattı urıp otırayıq. Al endi toyxanamızda kátqudası, búgingi toyımızdıń bas qudası, qız alıp qız berisken, búgingi qutlı toyıńda qushaq ashıp kórisken. Búgin mine usınday qızımızdı tárbiyalap, kamalǵa keltirip, qanatlıǵa qaqtırmay, tumsıqlıǵa shoqtırmay, qanat qatarınan kem qılmay, usı dárejege jetkerip, qutlı jerine qondırıp atırǵan toyımızdıń qutlı qonaǵı Maqsım aǵamız, qajı, jas úlkenimiz Yusip aǵa, xosh keldińiz, aqsaqal. Balalarǵa, bárshe qonaqlarǵa tilegińiz benen pátiyańızdı beriń, aqsaqal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Val aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu aleykum, búgingi toy miymanları. Yaǵnıy, mine, kelgen bárshe qonaqlar. Minekey, bir aytıp óteyik. Alla taala insaniyatqa bir úlken tórt te parızdı ata qılǵan eken. Mine, birinshisi, adam dúnyaǵa kelgende oń qulaǵına azan aytıp, shep qulaǵına tákbir túsiriw birinshi parız eken. Ekinshi parızı, ul balanı súnnet ettirip, qız balanıń qulaǵın tesip, sırǵa salıw eken. Úshinshi parızı, ul balanı úylendirip, qız balanı qıyaǵa shıǵarıw eken. Jáne tórtinshi parızı, atanıń balaǵa, balanıń ataǵa miyrasxorlıǵı eken. Mine, búgingi ullı áyyamda ózimiz, minekey, mine, jurtımız benen, yaǵnıy qudamız Keńesbay, qudaǵayımız Jadıra ózleriniń atalıq, analıq parızların ata qılıp, mına ullardı úylendirip, el-xalıqtı jıynap toy berip atqan eken. Qudayım toy toyǵa ulassın. Balalarımız baxıtlı bolsın, qosaǵı menen qosaǵarsın. Elimiz tınıshlıq bolsın, dáryamızdıń suwı mol bolsın, diyqanlarımızdıń telegi dánge tolsın. Hámmeni usınday yaqshı kúnge toǵız jetkere bergey, hesh kimniń baxtı jatpasın. Hár bir kelgen mına miymanlardıń qádemine Alla taalanıń bes awız sawabı aylansın, jáne de toy qutlı múbárek bolǵay. Áwmiyin, áwmiyin, bárekella. Búgingi jas úlkenimizdiń, Maqsım aǵamızdıń aytıp atqan bárshe tilegi, pátiyası Qudaydıń qulaǵına shalınıp, Allanıń dárgayında qabıl bolsın degenler shapalaq bolsın, qáne, shapalaq urıp otırayıq. Al, bárekella, búgin mine usınday gózzal qızımızdıń anası Tolǵanay qudaǵay bar. Toy sizge de oń bolsın, arnap kelgen qudaǵay. Kewildi ashıp qatnasıń, endi bir-birińizdi sınamay. Kóylek ushın qaytarsın, salıp júrmeń bulaǵay. Kewil degen ómirlik, kóylek degen 10 kúnlik, tozıp qaladı shıdamay, deydi. Toyxanamızda mine, Tolǵanay apa, oń bolsın. Ey, ana, bilemen, deydi, tilegimdeseń, sen bárhama meniń júregimdeseń. Sen qanday jaqsı kóretin bolsań meni, men de tap sonday qattı jaqsı kóremen seni. Anadan qımbat bizlerge ne bar dúnyada? Ana bolmaǵanda kelmek qayda bizlerge bul dúnyaǵa, deydi. Analarımızdıń tileklerin azǵantay tınıshlanıp otırıp tıńlap otırayıq, aǵayinler. Assalawma áleykum, jámáát. Minekey, búgin barlıǵıńız jıynalıp mına toyǵa kelgen ekensiz. Jas úlkenler, sizlerge kelinlerimiz oń bolsın, elimiz abatlı bolsın, toylar toyǵa ulassın, eki jas baxıtlı bolsın. Minekey, qızım Úmida, kúyew balam Ilham, minekey, tikken shańıraǵıńız, Qudayım, qutlı bolǵay, shańıraǵıńız biyik bolǵay, terezesi teń bolǵay, keregesi teń bolǵay, Qudayım Alla. Endigi jılı, Qudayım Alla, alla toyǵa kelgeymiz. Aspanımız ashıq bolsın, elimiz tınıshlıq bolsın. Mına suwımız mol bolıp, nanımız hám mol bolıp, kúlip oynap usınday toydan toyǵa júre bereyik. Al, dasturxanlarım sizlerge ashıq dep járiyalayman. Toylar toyǵa ulassın. Raxmet, saw bolıń, bárekella, jaqsı tilek yarım ırıs. Búgin taǵı da mine Úmida qızımızdıń usımanda ájapaları, jeńgeleri Orınay apamız benen Patpa apa, solay ma? Tuwısqan degen jaqsı ǵoy. Usınday da keregi saz-sáwbetli toylarda qol kómegin beredi. Qoradaǵı mallardıń sadaǵası keteyin, qosılıp atqan jaslarǵa soǵan tilek eteyin dep júrgen usılar ǵoy, tileklerińiz. Húrmetli quda-qudaǵaylar, mına berip jatqan toylarıńız qutlı bolsın, salıp atırǵan altın kópirlerińiz mıqtı bolsın, qarım-qatnasıǵıńız kúshli bolsın. Mına Ilham menen Úmidanıń shańaraq kóterip atır, usı shańaraǵı kúshli bolsın, toy tamashası bolsın ishinde, jańaǵı aytqanday, japıraǵı jayılıp, ózinen ósip ónsin. Baxıtlı bolsın, baxıt tileymen. Assalawma áleykum, stol dógereginde otırǵan aǵayin-tuwǵan, quda-qudaǵaylar, toylarıńız Qudayım oń bolsın. Bul stoldıń dógereginde otırıwshı sebepshi sińlim Úmida, kúyew balam Ilham. Qudayım eki jas baxıtlı semya bolsın, ózlerinen ósip ónsin. Qudayım mına aǵam menen jeńgemniń aldında bir más bolıp, bir abırayı kúshli bolıp, Qudayım densawlıqları kúshli bolıp, más bolıp júrsin, toyları toylarǵa ulassın, elimiz tınıshlıq, densawlıq bersin hámmege. Raxmet, saw bolıńız. Shapalaq bolsın, aǵayinler, shapalaq urıp otırayıq. Al, taǵı da jas úlkenlerimiz kelip atırıptı. Toyımızdıń qutlı qonaqları, mine, biri aǵa, biri ini, bir duwtardıń tarınday, barlıǵınıń awzı birikse, mártebesi bálentleydi, misli Pamir tawınday, deydi. Jaslarǵa degen ózlerińizdiń, aqsaqal, jaqsı tileklerińiz hám pátiyańız. Assalawma áleykum. Quda-qudaǵay, tuwısqanlar, mine, ájaǵa, mine, alıstan kelgen qonaqlar, awa, kelinlerimiz, qarındaslarımız, perzentlerimiz. Eń birinshiden meniń tilegim, hámmeńizge salamatlıq tileymen. Salamatlıǵıń bekkem bolsın. Jaslar ónip óssin, jas úlkenler úyinde, tórde jaqsı perzentlerdi tárbiyalap atır, mine, kórip atırmız. Sol birinshiden birden aytatınım, mına Ilham balam menen Úmida ekewiniń búgingi eń bir baxıtlı kúni. Usı búgingi úlken toy, mine, Nókis qalasınıń orayı dep aytpaǵan menen, bir úlken Tumaris degen altınnan jalatılǵan xoshametli sarayda toy berip atır. Bul baxıtlı zamanlardı ata-babalar árman etken. Biz de bir waqıtları komsomol toy degendi kvartirada ótkerip edik, deydi. Mine, búgingi kúni qanday jaslarǵa múmkinshilik tuwdırılǵan. Astlarında mashın, adamnıń aqı-uǵras kelmeytin zamanǵa keldik. Sonıń qádirin biliw kerek. Men ayttım, qádirin biliw kerek. Sonıń qádirin biliw kerek. Qanday mına qımbat kiyim-kenshekler. Qara, Mine, sonıń ushın sonıń qádirin biliw kerek. Birinshiden, eldiń, otannıń, el aǵalarınıń, onnan keyin ózlerin tárbiyalap bergen ata-analarıńızdıń qádirin biliwińiz kerek, asqınbawıńız kerek. Meniń násiyat bul. Sol aytqanday, minekey, sabır-taqatlı bolıw kerek. Balam, mine, ekewi bir násiyat aytpaqshıman, qutlı múbárek bolsın. Mına Yusupbay, minekey, Tolǵanay, mine, ájaǵam Jańabay, Minayxan kishem, mine, sizlerdiń tuwǵan-tuwısqanlarıńızdıń hámmesine mına eki jatı qudamtanlıq bekkem bolsın, dayım jaslar baxıtlı bolsın, aqlıq kórgen toylarında bizler qatnasqaymız. Dayım xalqımız abat bolsın, paraxatshılıq bolsın. Dayım Ilham, Úmida, sabır-taqatlı bolıń, húrmet-izzette bolıń. Bay kúnlerińizde hám kámbaǵal kúnde bir-birge keshirimli bolıń. Taǵı bir mártebe aytaman, keshirimli bolıń, shıdamlı bolıń, sabırlı bolıń. Tek sabır-taqatlı adamlar ǵana baxıtqa erisedi. Taǵı bir mártebe sizlerge qutlı múbárek bolsın. Bir Tilewbergen aǵa Jumamuratov degen qaraqalpaq xalqınıń ullı shayırınıń bir tórt qatar qosıǵı bar edi, aytpaqshıman soǵan. Ul perzentiń quwanıshıń toyxanań, qız perzentiń barıp keler bayxanań. Jaqsı perzent ómirińniń qanatı, qartayǵanda jasartadı qaytadan, deydi. Ziynat inim, raxmet, kóp waqıtlar boldı kórip. Raxmet saǵan, salamatlıǵıń bekkem bolıp, qasımda operator balalar, hámme, sol mınaqay dóretiwshilik tarawındaǵı jigitlerdiń hámmesine qanatlar alıp órley bersin. Qaraqalpaq xalqı alǵa órley bersin. Raxmet. Raxmet, aǵa, bárekella. Shapalaq bar ma? Salamat bolıńlar, bárekella. Jas waqtında tamada bolǵanına joqsız ba? Keliń, keliń, apa. Assalawma áleykum. Salamat bolıńlar. Al endi mine usınday analarımızdıń jaqsı tilekleri menen búgingi balalarǵa, jaslarǵa tileklerińiz, apa. Assalawma áleykum. Búgingi qonaq, jaqın, alıs, hámmesi bir tilek aytıp, jaqsı tilek bolıp, mına balalardıń bir baxtı ushın, tilegi ushın kelip otırǵan aǵayinler, quda-qudaǵaylar, baylar, ústi sizlerge oń bolsın. Qudayım, mına eki jas baxıtlı bolǵay. Qudayım, ózlerinen ósip óngey. Mına úkimetten jeytin nanları qalıń bolǵay, Qudayım. Usı shırayı menen, jarasıqlı jubayı menen, Qudayım, dúnya turǵansha turǵaysızlar, Qudayım. Hesh waqıtta sıylasıǵıńız birew-birewińizdiń ketpegey, sıylasıqlı ómirińiz ayaǵına deyin sıylasıq penen, Qudayım, bir awızbirshilik penen ózlerińizden ósip-ónip, ata-ana, eki jaqtıń ata-analarına da, Qudayım, xızmetlerińiz buyırǵay, Qudayım. Mına kelgen toyxanalardıń, qonaqlarǵa da bárine tilegim, Qudayım, hámmelerińizdiń úylerińizge toy bolsın. Usınday aqlıq úylendiriw hámmeńizge juǵıslı bolsın. Toy toyǵa ulasa bersin, baxıtlı bolsın. Quda-qudaǵaylarǵa hám raxmet, usınday qızdı tárbiyalap, bizlerge usınday kelin qılıp berip otırǵan. Sizlerge de raxmet, awa, bas iyemen. Hámmelerińizge raxmet. Awa, toy toyǵa ulasa bersin, balalar baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin. Raxmet, saw bolıń, bárekella. Shapalaq qayda? Al endi, Keńes aǵa, tilek náwbet sizge, Jadıra jeńgemizge, búgingi balalarǵa degen, jaslarǵa degen ózlerińizdiń jaqsı tileklerińiz, toyımızdı, toyxanamızdı toltırıp otırǵan bárshe qonaqlarımızǵa tileklerińiz, aǵa. Boladı, minekey, jámáátjan, hámmege assalawma áleykum. Qudayǵa mıń qatlı qawshı, usınday qılıp elimizde toy bolsın. Sebepshimiz eki jas, minekey, meniń balam emes, Jańabaydıń balaları, Minayxannıń balaları. Qudayǵa shúkir, Ilham. Dúnyadaǵı bar baxıttı, Úmida, ekewińizge tileymen. Baxıtlı bolǵaysız. Dúnyadaǵı bar baxıttı. Ónip óskeysiz, úbirli-shúbirli bolǵaysız. Baxıtlı. Mine, ne deymiz, mına kelip atqan qonaqlarǵa, kelgenlerińizge nur pitsin, mına qudaǵay apamız, aǵamız, usı qızımızdı ne qılıp, áytewir, balam Ilham, kelinim Umidanıń toylarına kelip atır, Qudayım, toyları oń bolsın, mına aǵam, apam aldımızda aman bolsın, ata-enem hám aldımızda aman bolsın, mına jaslar baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, mına qara kózlerdiń báriniń úyinde osınday toy bolsın, bár waqıt osınday tolı dasturxanda, amanshılıqta kórise bergeymiz. Toylar kóp bolsın, baxıtlı bolsın ulım, qızım. Raxmet. Salamat bolıńlar, boldı ma? Al endi toyxanamızda mine bir-birine arnap alıp kelip atırǵan arnayı toy sawǵaları bar eken. Aǵayinler, usı podarkilerimizdi qabıl alamız. Shaydıń kórki zavarki, toydıń kórki podarki deydi. Búgin Yusup aǵamızdıń Keńesbay qudasına arnayı sarpaylarımız bar dep atır. Qabıl alamız toy sawǵaları. bizsiz ótpeydi, birewlerge xabar jetpeydi, sonda da doslıq ketpeydi qaraqalpaq toylarında, ya. Saw bolsın. Marhamat, mine, taǵı da Keńesbay aǵamız benen Jábira apamızdıń Yusup qudasına arnayı toy sawǵaları bar, Tolǵanay qudaǵayına arnayı podarkileri bar eken. Qabıl alamız. Salamat bolıńlar. Boldı ma? Al endi, Tolǵanay apa, kelińiz, bir ortaǵa shaqırayın. Anasısız ǵoy, ya? Úmida qızımızdıń maması. Hám biziń Jadira jeńgemiz qayaqqa ketip qaldı? Jadira, bárekella, ele podarka berip júrsiz be? Ay, bárekella. Al, keliń, apa. Endi shapandı sheshpe, teberik qoy. Bárekella. Inisine jawıp atır. Raxmet. Al, bárekella. Al endi, húrmetli áziz doslar, húrmetli áziz miymanlar, taǵı márte aytamız, mine, analarımızdı táriyplep atırmız. Búgin, mine, Ilhamdı usı dárejege jetkergen, tún uyqısın tórt bólip, bir qolı menen dúnyanı, bir qolı menen besik terbetken analarımız. Birewi, mine, Úmidaday qızımızdıń anası, birewi Ilhamnıń anası. Húrmetli aǵayinler, mine, maqsım aǵalarımızdıń aldında aytıp atırıptı jańa, birinshi anańdı sıyla, anańdı qádirle, dep atır. Muhammed payǵambarımız Mustafa sallallahu alayhi wa sallam aytadı eken, ya, birinshi anańdı sıyla, ekinshi taǵı anańdı sıyla, úshinshi taǵı anańdı sıyla, deydi. Húrmetli áziz doslar, mine, birinshi anańdı sıyla degeni, 9 ay qursaǵında kóterip júrgeni ushın birinshi anańdı sıyla, ekinshi taǵı anańdı sıyla degeni, 9 aydan keyin tolǵaq tutıp, óziniń janı qıynalsa da, roddomǵa barıp, "Ey, Alla, meniń janımdı alsań al, usı balamnıń ómir jası uzaq bolsın, 12 múshesi saw bolsın", dep tilek tileydi. Úshinshi márte taǵı anańdı sıyla degeni, tún uyqısın tórt bólip, jıp-jıllı kórpeniń astınan shıǵıp, muzday besikti tayanıp, sol balanı emizgeni ushın úshinshi márte taǵı, mine, anańdı sıyla, deydi. Húrmetli áziz doslar, mine, analarımız aldımızda aman bolsın. Biraq, mine, analarımız da aytadı, "Yaq, balam, birinshi ákeńdi sıyla, ekinshi taǵı ákeńdi sıyla, úshinshi kerek bolsa taǵı ákeńdi sıyla", deydi. Birinshi nege ákeńdi sıyla degeni, sizdi usı dárejege jetkergeni ushın. Usı dárejege qatarınan kem qılmay. Ekinshi taǵı ákeńdi sıyla degeni, joqarǵı oqıw orınlarına oqıtıp, gúmbirletip sóytip toy berip atqanı ushın ekinshi taǵı ákeńdi sıyla deydi. Úshinshi taǵı ákeńdi sıyla degeni, seniń sóytip júriwiń ákeńniń arqasında. Sonıń ushın aytadı, birinshi de, ekinshi de, úshinshi de ákeńdi sıyla, birinshi, ekinshi, úshinshi taǵı márte anańdı sıyla deydi. Usı analarımız aldımızda aman bolsın. Búgin mine balańız, qızıńız eldiń aldında, xalıqtıń aldında bir jaqsı usı analarımızǵa syurpriz, gúl buketlerimiz bar deydi. Sonı qabıl alayıq dep atırıptı, bárekella. Hám Ilhamnıń jan joraları bar izinde. Qabıl alamız Anajan degen qosıqlarımızdı. Ilhamnıń bir topar dosları, joraları izinde. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bul imman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bul imman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentiń elindi. Súwretke túsemiz, aǵayinler, tuwǵan-tuwısqanlar jıynalıp. Bir estelikke fotoǵa túseyik, aǵayinler. Bul da bir endi tariyxıy bir estelik bolıp qaladı. Búgin mine sizlerdiń xızmetińizde Nókistiń shırayına shıray qosıp turǵan úlken kashana sarayımız Tumaris restoranınıń arnayı fotografleri bar, aǵayinler. Súwretlerińizdi shesh sekundta shıǵarıp beredi. Bir estelikke súwretke túseyik. Tumaris restoranınıń jigitleri, tortlarımızdı kesip, bir ortaǵa alıp shıǵıp berseńiz. Kelin-kúyewler, ortaǵa kelemiz. Ata-analarımızdıń mına jerde qaptallarında turayıq. Súwretke túsemiz. Al bir ortanı ashıp, hámme sıydı ma? Bárekella. Jayǵasıp, jayǵasıp turıp alayıq, bárekella. Hey, bárek. Súwretke túsken waqıtta kúlip turayıq, bárekella. Keńes aǵa, kúlip tur. Bir hesh kimde qarızı joq adamday bolıp tursań. Bir krediti bar adamday bolıp tursań. Fotoǵa, súwretke túsemiz. Oy, bárekella. Anamnıń qolı. Raxmetler aytayın, qolıńnan uslap, shámenzar baǵlarǵa kireyin baslap, dúnyanıń islerin bir shetke Raxmet, bárekella, salamat bolıńlar. Al endi, jas úlkenler, hámmeńizge ruxsat. Ata-analar, quda-qudaǵaylar, toydıń tóri sizlerdiki. Jayǵasıp otırıp alayıq, ey, aqsaqal. Raxmet, Jańabay aǵa, orınlarımızǵa bara qoyayıq. Biziń apalardı orınlarına aparıń. Kelin-kúyewler, sizler de orın-orınlarımızǵa baramız. Mine, ata-analar menen súwretke túsetin bolsaq, estelikke súwretke túsip alayıq. Toy búgin, toy búgin, baxıtlı kúnimiz búgin, biz búgin baxıtta jaynaymız búgin, biz búgin seni súyemen. Raxmet, maestro, raxmet, bir minut. Kelin-kúyewler, Ilham, turıp turayıq, Umida, turıp turıńız. Tort keldi dep atırıptı, tort mine jańa keldi. Tortlardı ortaǵa alıp shıǵayıq, kesip, bir eki bólekke bólip, ortaǵa alıp shıǵıp berseńiz. Jańa bir soraǵanda, áke, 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 oy, molodec. Tortlarımızdı ata-analarımızǵa. Jańabay aǵa, tort jeysiz ba? Tort, tort, tort jeyseń ba? Jegiń kelip turıp pa? Tort jeyseń ba? Tort. Top emes, tort, tort. Jemeyseń ba? Bar, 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 bar. Sen jegiń kelip turǵan joq. Mına mamalarǵa beremiz, mamalarǵa. Apa, barıńız. Apanı bir shetke otırayıq. Quwanıshtıń, jaslıqtıń toylap kelińiz. Aǵayinlerdi toylarǵa baslap kelińiz. Apa, búgin asa tayaq penen júripsiz. Endigi toylarda bul tayaqtı taslap kelińiz. Tort jegizetin máresimi kelip turıptı. Ortaǵa alıp shıǵayıq, alıp kelgen bolsa. Bir eki kusokqa bólip, tarelka, vilkalar menen alıp shıǵıp berseńiz. Lenta qıyatuǵın qızlar. Tumaris restoranında Tumaris degen qız lenta qıyayın dep atırıptı. Al, bári, kele qoysın. Tort qayda? Ákeliń ortaǵa. Bola qoyayıq, bárekella. Solardı baǵana ertelep-ertelep tayarlap qoyıw kerek edi. Biziń mına kishkentay balalardı отдельно sizlerge kesip beredi, yaqshı ma? Bir shette otırıp turıń. Mına kishkentay qızlar, shette otırıń, yaqshı ma, kishkentay balalar? Shette oynap turıń, aǵdaylar. Mashina qaǵıp ketedi, shette otır. Ákelemiz. Mamalarına, jas úlkenlerimizge tort jegizeyin dep turmız. Mına balalarımızdı, kishkene qızlarımızdı ustap otırayıq orın-orınlarımızǵa. Tumaris pa sen? Tumaris. Kel, Tumaris, usımanda tur, yaqshı ma? Lenta qıyamız. Jańaǵı. Ke, ke, aǵa, Maqsım aǵa. Bir minut kelip ketiń, sizdi qayta-qayta shaqıra berdik-aw. Biziń Keńes aǵa qayda? Kelemiz. Endi mine, Ilham, bir Keńes aǵa, kelińiz, bir shetten baslań. Mine, papa turıptı, mama turıptı. Sizdi usı dárejege jetkergen ata-analarımızǵa dúnyadaǵı eń mazalı taǵamlardı jegizemiz. Ilham, baslay berińiz, marhamat. Mine, papadan papaǵa berińiz, mamaǵa berińiz. Biziń Umida, izinen siz de jegize berseńiz boladı. Búgin mına jerde, mine, húrmetli áziz doslar, bárekella, usı dárejege jetkergen ata-analarımızdan baslap. Raxmet. jas úlkenlerimizge beremiz. Qalǵan tortlardı kesip, stollarǵa bılay-bılay tarta berseńiz boladı. Молодец, bárekella, boldı ma? Bir-birimizge, Ilham, Úmida, bir-birimizge mine tort jegizemiz. Bılay kameraǵa qarap jaqsılap turıp alıń. Salamat bolıńlar, bárekella. Al endi mine, qolındaǵı tárelkelerdi bosatayıq. Biziń mına jerde xızmette júrgen jeńgelerimiz, ájapalarımız bar bolsa, bılay-bılay alayıq. Endi ruxsat, jas úlkenler, orınlarımızǵa otırsaq boladı. Mine, aldımızda sizler aman bolıń, Maqsım aǵa, toydıń tóri sizlerdiki. Keńesbay aǵa, arqayın qonaqlar bette aylana berseń. Kelin-kúyewler, orınlarımızǵa barayıq, orınlarımızǵa baramız. Búgin eki jastıń baxıt toyında shampan, vino, konyaklarımızdı ashıp beretuǵın Ilhamnıń joraları bolsa, shampanskiylerdi ashayıq. Bolmasa, restorannıń balaları járdem beretin bolsa, bir shetten. Tumaris degen qızımızdı ke ortaǵa shaqıramız. Mına qasında Salamat degen bala bar, ke. Salamat pa atıń? Ne, men tanıp aldım ǵoy seni, ke. Rústem balasısań ba? Bilemen ǵoy. Ke, Tumaris, ke, ke. Biziń shampanskiy ashıw boyınsha jáhán chempionı. Молодец, bárekella. 2019-jılı Aday awılda chempion bolǵan. 2020-jılı Nókiste chempion bolǵan. 2021-de Qaraqalpaqstan chempionı. 22, 23, 24-jılları Ózbekstan chempionı bolǵan. Házirgi waqıtta jáhán chempionına kirgen. Bárekella, salamat bolıńlar. Hámme joralarınıń toylarında shampan, vino, konyaklardı ashıp júrgen. Sóytip, mine, Qızıl kitapqa kirgen. Sóytip barıp, barıp, bárekella, kóshesiniń basında magazinde qarız kitapqa kirgen. Taqmaq aytayın dep atırǵan kishkene qızlarımız. Ya, Tumaris, taqmaǵıńız. Aq gúller ashıldı, qızıl gúller shashıldı. Ajaǵam menen kisemniń baxıt toyı ashıldı. Молодец, báreke. Taǵı bar ma? Aq gúller ashıldı, qızıl gúller shashıldı. Aǵam menen kisem, ajaǵam menen kisemniń baxıt toyı ashıldı. Молодец. Taǵı bar ma desem, qaytalap ayttı ǵoy. Boldı. Oy, ma, atıń kim? Salamat. Kim balasısań? Rústemniń. Neshinshi klassań? Birinshi. Oy, mektep pitireyin dep turǵan ekenseń ǵoy. Ya? Papań araq ishe ma, ishpey ma? Yaq. Ey, qoy, ay. Taqmaq bar ǵoy, ya? Taqmaq ayt. Joq. Taqmaq joq pa ne? Onda ne qılıp júrseń? Júrpen. Ha, jumıs joq, просто júrgen, aylanıp dese. Молодец. Sizge taǵı taza taqmaq úyreteyin. Ya, Salamat, taza taqmaq úyreteyin. Yadlap alıp, sonı aytıp bereseń. Biziń muǵallim jaqsı, aq terektiń bası, geshir jeydi qırt-qırt, muǵallimge raxmet deyseń. Ayt, davay. Ey, umıtıp qaldı ǵoy. Uyalta bermey-aq qoyayın. Bárekella, shampan, vino, konyaklar, lentalar baylanǵan bolsa, oynap baramız, yaqshı ma, Tumaris? Salamat, oynap baramız. Siz hám bara beriń, súwretke túsip qaytsań. Kettik, maestro. Bara, bara, bara. Bárekella, súwretke túsip bolǵan bolsa, kelin-kúyewler orın-orınlarımızǵa barıp otırıp alamız. Shampan, vino, konyaklarımızdı alıp otırayıq. Alıp otırayıq. Sóytip, Ilham, Úmida, orınlarımızǵa baramız. Qalǵan bárshe qonaqlarımız nan-pannan, shampannan alıp otırayıq. Toy taǵamlarınan iship otırayıq. Qarekeńniń Qaratawınan quyıp, zaryadkalenip otırayıq, aǵayinler. Zaryadka bolmasa, poryadka bolmaydı. Búgingi toyımızdıń jaqsı ótiwi sizler menen bizlerge baylanıslı. Orın-orınlarımızǵa otıramız. Búgingi shańaraqtı, toyımızdı baslaw ushın elimizdiń, xalqımızdıń ájayıp sanatkarı, ózi mine ustazımız, hám qosıqshı, hám betasharshı, hám tamada aǵamız, búgin mine, Ádilbay aǵa Sayımov aǵamız kelip atırıptı, marhamat. Arbajawıl! Kelińiz, aǵa. Raxmet, raxmet. Assalawma áleykum, áziz doslar, toyımızdıń ullı miymanları. Al, qudalar, toylarıńız oń bolsın. Biz, minekey, qudańız Yusip aǵamız, Maqsım aǵamız, Yusip aǵamız hám Tolǵanay apamız tárepten kelip otırmız. Jaslarǵa baxıt tileymiz. Tórimizdiń jarasıǵı bolıp otıra bersin, minekey, kózimizdiń qarashıǵı, tórimizdiń jarasıǵı jaslarımız baxıtlı bolsın dep, toyxanamızǵa bir ájayıp qosıqlarımızdı etemiz. Marhamat, kettik, qáne. Xosh kelipsizler, áziz miymanlar, qáne. Tórimizdiń jarasıǵı, kózimizdiń qarashıǵı jaslarımız baxıtlı bolsın. Jar saldırıp bir álemge, gúl tóselsin qádemlerge. Ázizlerim, sálem sizge, xosh keldińiz toyxanaǵa. Toyǵa asıp, boyǵa boyı, jaqsı niyet, tilek oyı, perzentimniń baxıt toyı, xosh keldińiz toyxanaǵa. Qádemlerin nuq bassın dep, háwes penen qarasın dep, juldızları jarasın dep, xosh keldińiz toyxanaǵa. Qutlı bolsın aytıp keliń, toy bázimde júrsin elim. Qosıq aytıp, oynap kúliń, xosh keldińiz toyxanaǵa. Qutlı bolsın aytıp keliń, toy bázimde júrsin elim. Qosıq aytıp, oynap kúliń, xosh keldińiz toyxanaǵa. Kózimizdiń qarashıǵı, shadlı kúnniń shın ashıǵı. Tórimizdiń jarasıǵı, xosh keldińiz toyxanaǵa. Toy jarasıp, boyǵa boyı, jaqsı niyet, tilek oyı, perzentimniń baxıt toyı, xosh keldińiz toyxanaǵa. Qádemlerin nuq bassın dep, háwes penen qarasın dep, juldızları jarasın dep, xosh keldińiz toyxanaǵa. Qutlı bolsın aytıp keliń, toy bázimde júrsin elim. Qosıq aytıp, oynap kúliń, xosh keldińiz toyxanaǵa. Qutlı bolsın aytıp keliń, toy bázimde júrsin elim. Qosıq aytıp, oynap kúliń, xosh keldińiz toyxanaǵa. Qutlı bolsın aytıp keliń, toy bázimde júrsin elim. Qosıq aytıp, oynap kúliń, xosh keldińiz toyxanaǵa. Qutlı bolsın aytıp keliń, toy bázimde júrsin elim. Qosıq aytıp, oynap kúliń, xosh keldińiz toyxanaǵa. Qosıq aytıp, oynap kúliń, xosh keldińiz toyxanaǵa. Bárekella, jáne de saz-sáwbetler. Júzińe qamazar aydıń. Yusuf aǵamızdıń klasslasları 63-jıllar bar, usı jerde aǵalarımız húrmetine, qáne, marhamat, jáne bir ájayıp qosıǵımız. Bul ómirde saylaǵan sendey qız bar jaynaǵan. Kerek emes ay maǵan, tek ózińe shaydaman. Bul ómirde saylaǵan sendey qız bar jaynaǵan. Kerek emes ay maǵan, tek ózińe shaydaman. Oyın-bázimge barsam, maǵan baǵıp turasań. Kese alǵan qolımnan, dúnyada óziń barsań. Ayırılmayman barımnan, sonday bir gózzalımnan. Hárgiz ayra túspeymen seniń nur jamalıńnan. Bul ómirde saylaǵan sendey qız bar jaynaǵan. Kerek emes ay maǵan, tek ózińe shaydaman. Bul ómirde saylaǵan sendey qız bar jaynaǵan. Kerek emes ay maǵan, tek ózińe shaydaman. Ketpegey dep baǵıshlap, júrmen qolıńnan uslap. Opalı bop ótkeyseń maǵan ómir baǵıshlap. Esken samal jel deymen, kel janım-aw, kel deymen. Basqaǵa teńgermeymen, bir ómir men sen deymen. Bul ómirde saylaǵan sendey qız bar jaynaǵan. Kerek emes ay maǵan, tek ózińe shaydaman. Bul ómirde saylaǵan sendey qız bar jaynaǵan. Kerek emes ay maǵan, tek ózińe shaydaman. Kerek emes ay maǵan, tek ózińe shaydaman. Raxmet, jaslarımız baxıtlı bolsın. Marhamat, áziz toyxanamızda bárshe miymanlarımız, oyın-zawıqlarımız hám ádet-qolamız bar. Toylar bárshege múbárek bolsın. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kenen basqasha qozǵaldı. Barıp búgin-aq kórip keleyin, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kenen basqasha qozǵaldı. Barıp búgin-aq kórip keleyin, o, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. jasları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp, sallanıp, oylanıp. Bir qız keler nazlanıp, jasları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súńgige uqsaydı, erke qızdıń nazınday. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súńgige uqsaydı, erke qızdıń nazınday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, jasları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, jasları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Quw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa jırtıńdı, tasqa júrek oyǵanday. Aqquw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasqa júrek oyǵanday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, jasları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, jasları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Marhamat, bizler toyxanamızda bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Toyxanamız miymanları, klaslaslarıńızdıń atınan Aygerimniń húrmetlerine. Toyxanamızda inisi Azamat, inisi búgingi toyları menen qutlaydı. Nurlandıń atlarınan marhamat. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Qosıqlarımız dawam etedi, ázizler, toyxanamız miymanları, aǵası Rústem aǵamızdıń shańıraq atlarınan yoshlı sazlarımız jańlaydı, ázizler, marhamat. Aǵası Rústem aǵamızdıń shańıraq atlarınan qosıqlarımız. Toylar toylarǵa ulassın. Aǵası Rústem aǵamızdıń shańıraq atınan marhamat. Aǵası Rústem aǵamız búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Rústem aǵası Eshamiz. Rústem aǵasınıń shańıraq atınan marhamat. Jáne de qosıqlarımız toyxanamızda Umidanıń aǵası Baxtiyar búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Umidanıń aǵası Baxtiyar búgingi toyları menen qutlıqlaydı, marhamat. Baxtiyar aǵası Eshamiz. Rústem aǵası búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Ilhamnıń klaslas jorası Daniyar Eshamiz, marhamat. Ilhamnıń одноклассник joralarınıń atınan marhamat. Daniyar búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Daniyardıń atlarınan Eshamiz. Ilhamnıń klaslas jorası Daniyardıń atınan marhamat. Rústem aǵa, Tamara apamızdıń shańıraq atınan. Keńes aǵamızdıń qońsıları Rústem aǵamız, Tamara apalarımız qutlıqlaydı. Toyxanamızda Keńes aǵamızdıń bárshe qońsılarınıń atınan Rústem aǵamız, Tamara apamız búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Keńes aǵamızdıń qońsıları Rústem aǵamız, Tamara apalarımız búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Rústem aǵamız, Tamara apamız búgingi toyları menen qutlıqlap atır, marhamat. Qońsılar, yashańız. Jáne de marhamat, toyxanamızda bárshe Aytekelerdiń atınan aǵası Baxtiyar búgingi toyları menen qutlıqlap atır, marhamat. Baxtiyar aǵasınıń atınan. Jáne de qosıqlarımız toyxanamızda Umidanıń jezde, ájapaları yashańız, marhamat. Nurbek, Baǵıylanıń atınan jáne de Rossiyadan ájapası Sharipa ájapalar búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Sorawları boyınsha bárshe atı atalǵan miymanlarımızdıń atınan. Umidanıń jezde ájapaları Nurbek, Baǵıyla, Rossiyadan ájapası Sharipanıń atlarınan, marhamat. Sorawları boyınsha marhamat. Umidanıń jezde ájapaları Nurbek, Baǵıyla, Rossiyadan ájapası Sharipa búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Jáne de toyxanamızda Ilhamnıń bárshe joralarınıń atınan qosıqlarımız jańlaydı. Ilhamnıń bárshe joralarınıń atınan. dásem, marhamat, jáne de ıqlaslarımız dawam etedi, marhamat, endi óziniń ájayıp qosıqların inam etiw ushın qaraqalpaq estrada qosıqshısı Ilyas Baltabaev kelip otır, marhamat. Raxmet. Assalawma áleykum, toyxanamız áziz miymanlar. Búgingi shańaraqta shadiyana toylar qutlı bolsın. Quda tárepten kelip otırǵan bárshe áziz miymanlarımız, húrmetli ájayıp namalarımız, sazlarımız dawam ettiremiz. Yusuf aǵamızdıń shańaraq atınan. Súmbil shashıń megzes aqqan bulaqqa, bulaqtan da sulıw shashıń biraqta. Janım, saǵan hesh bir teńew taba almay, jazıp kórdim bar sózlerdi quraqta. Táriypleyin seni qay gúlge teńep, menimshe gúl saǵan tań berse kerek. Saǵan teńew izlep balam tappadım, bárshe gúlden sulıw ózińseń demek. Ay júzińdi, shiyrin sózińdi, unatarman men ózińdi. Ay júzińdi, shiyrin sózińdi, unatarman men ózińdi. Maqsım aǵamızdıń shańaraq atınan. Ey, hop! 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 Táriypińdi túrli-túrli jır ettim, aqırında qıyalıńdı bir ettim. Qanday táriyp bersem daǵı ózińseń, bir iyesi gewdemdegi júrektiń. Táriypleyin seni qay gúlge teńep, menimshe gúl saǵan tań berse kerek. Saǵan teńew izlep balam tappadım, bárshe gúlden sulıw ózińseń demek. Ay júzińdi, shiyrin sózińdi, unatarman men ózińdi. Ay júzińdi, shiyrin sózińdi, unatarman men ózińdi. Maqsım aǵamız, Yusuf aǵamızdıń shańaraq atınan toy iyeleri balalarımız, jáne de ájayıp namalarımız, quda tárepten kelgen bárshe áziz miymanlarımız húrmetine toylar, toylar bolsın. Ey! Awa! Aw! Raxmet, raxmet. Toyıńız qaytsın. Ahey! Aw! Qońsımızdıń dárwazası, dárwazama qaraǵan. Sol bir úyde bir gózzal bar, jipek shashın taraǵan. Sol gózzalǵa ayta almayman, ayta almayman sırımdı. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Qońsımızdıń dárwazası, dárwazama qaraǵan. Sol bir úyde bir gózzal bar, jipek shashın taraǵan. Sol gózzalǵa ayta almayman, ayta almayman sırımdı. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Quda tárepten kelgen miymanlarımız, húrmetli ájayıp namalarımız, sazlarımız. Ey, ya! Qońsı qız, perishte meniń, júregimniń tań iyesi. Bolmaǵan sadıqlı bir yar, óziń bul úyim biykesi. Qońsı qız, perishte meniń, júregimniń tań iyesi. Bolmaǵan sadıqlı bir yar, óziń bul úyim biykesi. Qońsımızdıń dárwazası, dárwazama qaraǵan. Sol bir úyde bir gózzal bar, jipek shashın taraǵan. Sol gózzalǵa ayta almayman, ayta almayman sırımdı. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Ey, ájapalar, esamiz. Sen kelseń, baǵımnıń gúli ashıladı shámen ishinde. Muhabbatım tek seniki, óziń bul úyim biykesi. Sen kelseń, baǵımnıń gúli ashıladı shámen ishinde. Muhabbatım tek seniki, óziń bul úyim biykesi. Qońsımızdıń dárwazası, dárwazama qaraǵan. Sol bir úyde bir gózzal bar, jipek shashın taraǵan. Sol gózzalǵa ayta almayman, ayta almayman sırımdı. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Ha! Ey! Hoppa! Ey! Hop, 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 hop! Qońsımızdıń dárwazası, dárwazama bar, sen kimseń dep soraǵan. Qońsımızdıń dárwazası dárwazama qaraǵan. Sol bir úyde bir gózzal bar, jipek shashın taraǵan. Sol gózzalǵa ayta almayman, ayta almayman sırımdı. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Raxmet, ázizler, toylarıńız sonnan bolsın, saw bolıńlar. Toyxanamızda Ilhamnıń bárshe joralarınıń atınan marhamat. Ilhamnıń joraları qutlıqlaydı. Jáne de Umidanıń klasslası Jali Minaj aǵamız. Jali Minajdıń atınan. Toyxanamızda Ilhamnıń bárshe joralarınıń atınan aǵamız, marhamat. Ilhamnıń bárshe joralarınıń atınan. Guess who's back? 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 Drop it. This looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. I said this looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. Guess who's back, back, back again? Shady's back, back, tell a friend. Toyxanamızda Ilhamnıń bárshe joralarınıń atınan marhamat. Jáne de toyxanamızda Umidanıń bárshe-bárshe doslarınıń atlarınan qosıqlarımız jańlaydı, ázizler. Toylar, toylar bolsın, marhamat. Ilham Ulbosın búgingi toylar menen qutlıqlaydı. Ilham Ulbosın aǵamız, marhamat. Umidanıń dosları, Ilham Ulbosınnıń atınan marhamat. Jáne de Ilhamnıń bárshe-bárshe joraları búgingi toylar menen qutlıqlap atır, marhamat. Ilhamnıń joraları aǵamız. Jáne de toyxanamızda Ilhamnıń bárshe joralarınıń atınan, Ilhamnıń joraları qutlıqlaydı, marhamat. Jáne de toyxanamızda bárshe Ilhamnıń joralarınıń húrmetlerine sorawları boyınsha, marhamat. Toyxanamız miymanı Nurlan aǵamız, Azamat inisi aǵamız. Íqlas sorawları boyınsha toyxanamızda qońsıları Ilyas Dinaranıń atınan, jáne de qońsısı Nasiybanıń tuwılǵan kúnleri menen, búgingi toyları menen qutlıqlap atır. Íqlas sorawları boyınsha atı atalǵan toy miymanlarınıń húrmetlerine jáne de yaqshı sazlarımızdan dawam etemiz, marhamat. Qońsısı Ilyas Diyanıń húrmetlerine, marhamat. Ilyas Daniyardıń shańaraq atınan, marhamat. Ilyas Daniyardıń atınan. Qońsıları Nasiybanıń tuwılǵan kúnleri menen qutlıqlap atır, marhamat. Qońsıları Ilyas Daniyardıń atlarına, marhamat. Ilyas Daniyar yashamız. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janım. Ilyas Daniyar yashamız, marhamat. Qońsılarınıń atınan Nasiybanı búgingi tuwılǵan kúnleri menen qutlıqlaydı. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Toyxanamızda bárshe qońsılarınıń atınan, Ilyas Daniyardıń atınan, marhamat. Jáne de Nasiybanı búgingi toyları menen, tuwılǵan kúnleri menen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Salamat bolıńlar, bárekella. Hey, ortańız tolsın, miymanlar. Toydıń kórki oyın-zawıq deydi, aǵayinler, bárekella. Usınday toyımızdı qızdırıp atırǵan sizlerge raxmet. Endi bir 5-10 minut dem alıp alıń. Bir sharshamaytın adamlarǵa tap bolǵan ekenbiz. Azǵantay dem alıp barıń. Biraq endi viktorina, igrovoy oyınǵa náwbet kelip turıptı. Hesh kim hesh jaqqa ketip qalmayıq. Ele waqıt bar. Aǵayinler, yaqshı ma? Ele jańa toyımızdıń jartısı ótip atır. Ele waqıtımız bar. Biraq endi zaldıń ishinen viktorina, igrovoy oyınlarımızǵa Úmida tárepten bes qız, Ilham tárepten bes qız shaqırayıq. Qız-kelinshekler, qız-kelinshekler, jeńgelerimiz bolsa, oyınǵa shıǵatuǵın jeńgelerimiz bolsa, ájapalarımız bolsa, ortaǵa shaqıramız. Ilham tárepten bar ma? Biziń qońsı-qoba qayaqta? Awa, Úmida tárepten. Ilham tárepten keliń, mine, qarındasları. Úmida tárepten bir bes-altı qız bolsa, berman qarap shaqırayıq. Keliń, qız-kelinshekler, jeńgeleri. Ortaǵa shaqıraman. O, malades, birew, ekew, úshew. Ilham tárepten hám kelsin. Bir tórt, bes-altawı kerek. Sodan keyin, mine, ájapalarımızdan iltimas qılamız, jańaǵı toyxanamızǵa qoyılǵan prizlerdi tayarlap qoyayıq. Prizlerimizdi tayarlap qoyayıq. Podarkilerimizdi tayarlap qoyayıq dep atırmız. Marhamat, biziń, mine, Ilham tárepten birew, ekew, úshew, kelińiz. Úmida tárepten birew, ekew, úshew. Úshew me? Úmida, úshew me? Tórtew. Biziń tayarlanıp turayıq. Ilhamnıń tuwısqanları. Mine torımız. Davay, davay, davay. Qońsılar bar ma, qońsılar? Biziń jaqsı. Ay, urıs, otır. Mine, mınalar kelip turıptı. Kele qoyıń, bárekella. Bir jaqsı mına jerde sıylıqlarımız bar. Aǵayinler, hesh kimdi qurı qol jibermeymiz. Qımbat bahalı podarkilerimiz qoyılǵan. Kele qoyıń, bárekella. He, áne, salamat bolıńızlar toyxanamızda. Endi tanısıp alayıq, kim qayaqtan kelip atırǵanın, ya? Sizler kim tárepten? Ilham. Ilhamnıń qarındası. Ilham. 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 Molodec, besewińiz. Turıńız. Ketip qalmań. Sizler? Úmida. Úmida. Ne, jeńgesi? Ájapası. Dayı jeńgesi. Dayı jeńge Úmida. Kishesi. Kishesi. Ájapası Almatıdan. Almatıdan kelip atırǵan ájapası bar. Ayttım baǵana, Almatıdan keledi, keledi dedim. Yaq, ol kelmeydi dep atır edi ol. Kúyepsiz ǵoy. Siz? Klasınıń qızı. Aynanayın, aynanayın. Sińlisi, sińlisi, molodec. Altaw. Úmida tárep altaw. Biziń Ilham tárep besew. Ya? Boldı, besew. Talpa menen talpa. Ya? Bolǵan emes pe? Boldı. Endi men oyınnıń shárti, úsh sanayman. Bir, eki, úsh dep sanayman. Bir-birińiz benen apır-tapır tóbelesesiz. Oynap aytaman, oynap. Endi mına oyınnıń házir bir-birińizdi tanımaysız sizler, ya? Sizler qudasha, buyaq betler bala tárep, bir-birińiz benen tuwısqan bolıp ketesiz. Sizlerdi bir jaqsılap qatnastırayın. Otırıspaqlarǵa aralasıp ketesiz. Endi sizlerge muzıka boladı. Bes qız, altı qız, muzıka boladı. Sol muzıkaǵa oynaysız. Men stop, eki adam degen waqıtta eki adam qushaqlasıp qalasız. Bilesizler ǵoy. Stop, úshew degen waqıtta úsh adam. Tórtew desem, tórtew. Bir-birińizdi jibermeń. Sizler bette qız jetispey qalsa, mına jaqtan tartıp alıń. Bola beredi. Sizler bette jetispey qalsa, mına jaqtan tartıp alıń. Sóytip aǵayin bolıp ketesiz. Yaqshı ma? Altawǵa besew. Jaqsı podarkilerimiz bar usımanda. Turma. Ya. Al, maestro, tush, kettik al. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Quwanayıq búgin tek kóńilde muń. Aylanıp, aylanıp, aylanıp oynaymız, áne. Bárekella. Kóńilińdi bayqayın, endi shırqap aytayın. Bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Stop! Úshew, úshew. Úshew, úshew. Úshew, úshew. Úshew bolıw kerek, mına úshew. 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 Aynanayın, aynanayın. O, kórdiń be, sóytip. A, sen ajıralıp shıǵa beredi. Ne boldı? Ana, ana, siz kim tárepten kelgen? Qız tárepten. Úmida tárepten. Ne boldı? Laqtırıp ketti ǵoy. Sizler altaw edińiz ǵoy, нормальный bolıp tur, úshewge úshew. Sen ne? Durıs kelmey qalǵan sıyaqlı. Jetpey qaldı? Sen Úmida tárep, siz she? Siz hám Úmida ma? Sizler altaw edińiz ǵo. Mına jaq tartıp aldı ma? Aynanayın, aynanayın, baxıtlı bolsa oyaqta. Sizler ekewińiz bossız, sizler kete beriń. Ne qıl deydi? Bir imkaniyat? Aynanayın, aynanayın. Imkaniyat degen bul imtixan ba saǵan? Bul igra. Mına restorannıń waqtı sheklengen. Sonıń ushın, aǵayinler, imkaniyat bolmaydı. Imkaniyat esikleri keyninen bolayın dep turıptı. Al, ortada jaqsılap oynaymız, yaqshı ma? Qızlar, shıǵıp ketpeń. Kim shıq, hesh kim shıǵıp ketpeń. Mına jerde úlken sıylıǵımız bar. Birinshi orınǵa, birinshi orındı alǵan adamǵa birinshi orındı beremiz. Al, maestro, tush, kettik. Qobızlara aytamız, shoq-shoqınan kúyresin. Bir, eki, úsh, tórt, ayaq eri tiymesin. Qobızlara aytamız, shoq-shoqınan kúyresin. Ay, yasham! Ay, bárekella! Stop! Birew, birew! Ekew, ekew! Al saǵan. Ne boldı? Kim tárep, kim tárepten? Úmida tárep, aynanayın, Úmidań bári shıǵıp atır ǵoy. Ne boldı sizlerge? Awızbirshilik joq ǵo. Awızbirshilik bolmay atır ǵo. Mına Ilham tárep tartıp ala beredi, ya? Gileń ázziler ǵoy. Jaqsılap oynań. Sen, bala, ne qılıp júrseń? Tórtew desem, tunshıǵıp óleseń mınanıń arasında. Shette tur. Kúsh-quwat bersin, jaqsılap oynań, yaqshı ma? Endi shıǵıp ketken adamǵa bir soraw beremen. Sorawdı tapqan adam qaladı, taba almasańız, podarkıńızdı berip shıǵarıp jiberemiz. Biraq podarkıńızdı beremiz. Al, maestro, ket! Stop! Úshew, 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 úshew. Úshew, oy, malades, mına úshew, mına úshew. Mınaw ne boldı? Kim tárep? Ilham. Sen? Ilham. Aynanayın, kóz tiydi ǵoy sizlerge, kóz tiydi. Sizlerge soraw bereyin da, ekewińizge bir soraw. Bir soraw beremen. Tapsańız qalasız, tappasańız podarkıńızdı berip shıǵarıp jiberemiz, yaqshı ma? Soraw: 90ǵa shıqqan kempirdiń nesi bolmaydı? Tisi. Ya? Tisi. Tisi bolmaydı deydi. Aynanayın, 90ǵa shıqqan kempirdiń tisi bolmaydı. 90ǵa shıqqan kempirdiń qáyinenesi bolmaydı. Qáyinenesi bolmaydı, aynanayın. Oo. Biraq endi taba almay qaldıńız. Mına jerden qızlarımızǵa arzan podarka bar ma? Eń arzan, bershi, ekewin shıǵarıp jibereyin. Tisi bolmaydı degen nesi? Kempirlerdiń abırayın tókti ǵo. Ekewińizge podarka bar, sıylıǵımız bar. Kel, kel, áke, áke. Boladı, boladı, áke. Qızlar, eń qımbatın alıp qoyıń mına jaqqa. Mına ekewińiz, aynanayınlar-ey. Salamat bolıńızlar. Bárekella, orınlarıńızǵa barıp otıra berińiz bar. Ey, altı qız qaldı, kúsh-quwat bersin. Jaqsılap oynaymız, yaqshı ma? Al, maestro, kettik al. Tórtew, tórtew, tórtew. Tórtew, malades, mına tórtew. Sizler ekewińiz ne boldı? Kim tárepten keldińiz? Ilham. Ilham? Ilham. Ilham ba? Malı, Ilham bári shıǵıp atır ǵoy. Úmida, malades. Úmida tárep neshew? Ekew, úshew, siz? Boldı, siz mına jaqqa qosıl. Ekewińiz ne boldı sizlerge? Mınaw qushaqlawǵa bolmay ma? Tartıp aldı ma? Sizlerge soraw bereyin. Endi bularǵa soraw beriwim kerek. Sol sorawǵa tochno tapsańız, usımanda qalasız. Suwıqqa ne? Qaqaman suwıqqa shıdamlı qus. Shıdamlı, suwıqqa shıdamlı qus. Qanday qus? Ǵarǵa. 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 Ǵarǵa? Ǵarǵa. Eń suwıqqa shıdamlı qus ǵarǵa emes. Morozilnikte turǵan okarashka. Podarka berip jibershi. Arzan podarka bar ma? Malades, malades, bárekella. Mına sizlerdiki. Endi úshewińiz Úmida, mına birewsi Ilham. Házir men oynap atqan waqıtta stop, úshew deymen da. Úshewi jabısıp qaladı, mınaw avtomaticheski shıǵıp ketedi ǵoy. Sonıń ushın oyındı ózgerteyin. Igranı ózgerteyin da. Endi hár qaysısıńız aldılarımızǵa bir-bir stulchikten alıp kelseńiz, ya, túbiretka. Stulchikten alıp keleyik. Áke, bılay uzınına dep uzınına qoya bereyik. Uzınına qoyıń. Áke, áke, bárekella. Turıń. Qara, bárekella, artında turıńız. Raxmet. Endi ortanı ashıp turayıq. Sizler stolda otırǵanlar járdem berip turasız. Men sizlerge bir zat aytaman. Zaldıń ishinen meniń aytqan zatımdı tawıp alıp kelesiz. Alıp keletuǵın zattıń tek bas háribin aytaman, bas háribin aytaman, yaqshı ma? Hár qıylı qılıp alıp keliń, hár qıylı. Bir zattı úyip tastamań. Hár qıylı bolsın. Endi birinshi repeticiya bolsın. Bir, eki, úsh, bukva. Ańsat. A, A, A-dan keletuǵın. Davay, kettik al, 10 sanayman. Ózleri alıp kelsin, ózleri, ózleri. Ákel, ákel, ákel. Ákel. Oy, báreke. Otır, otır, otır. Oy, boldı, raxmet. Kóreyik, qáne, raxmet. Mına qarındasımızda ne? Araq. Oylanayın, oylan. Birden araq yadıńa tústi me? Araqtan basqa zat joq pa? Molodec. Mına qızımızda? Alma. Alma. Araq birew, birew, ya? Alma birew, sizge? Alma. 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 Sonı hár qıylı qılıp alıp kelseńiz boladı ǵo. Alma alıp keliń, ya? Ayfon. Ayfon, eki. Taǵı ne bar? Bárekella. Endi bul repeticiya. Altın júzik. Mınada da bar altın júzik. Endi ózlerińizdiń qolıńızdaǵılar bolmaydı. Yaqshı ma? Zaldıń ishinen tawıp alıp keliwińiz kerek. Birinshi repeticiya boldı. Endi qıyınlasıp kete beredi. Almalardı laqtırıń. Ya, kóp qılıp alıp keliń, yaqshı ma? Sonı sanaymız. Kimde kóp bolsa, kimdiki kóp bolsa, soǵan podarkini berip, oyınnan shıǵaramız. Az bolsa, sol qaladı. Az bolsa, qala beredi. Kimde kóp bolsa, eń qımbat podarkini beremiz. Ana jerden saylap aladı, sóytip oyınnan dem aladı. Al, bukva bir, eki, bukva B. Balıq degendegi B, B, B. Balıq, balıq. Davay, kettik al. 10 sanayman, davay, kóp bolsın, kóp bolsın. Hár qıylı bolsın, hár qıylı, kóp bolsın. Aylanayın, ózleri alıp kelsin, ózleri alıp kelsin. Bir, eki, áke. Úsh, tórt, bes, altı, jeti. O, ana jaqqa ketti, maǵan bere ber, áke. Segiz, toǵız, 10. Ózleri alıp keliw kerek. Endi sanaymız. O, úytip tastadı ǵoy. Seniń bolelchigiń kóp eken. Bolmaydı, biraq ózleri alıp keliw kerek. Sanayıq. Bawırsaq bir, bokal eki, banan úsh, batonchik tórt, baklashka bes. Molodec. Besew. Mına qızımızdiki. Baklashka bir, bokal eki, bawırsaq úsh, banan tórt. Sizdiki tórt, ananiki besew. Mınaniki. Banan bir, beleshi eki, bawırsaq úsh, baklashka tórt. Tórtew. Sizdiki hám tórtew, sizdiki hám tórtew, ananiki besew. Mınaniki, mına kóbeyip ketti ǵoy, sırttan ákele bermeń. Baklashka bir, vilka eki, bawırsaq úsh, beleshi tórt, batonchik bes. Sizdiki besew. Bolǵanı ma? Batonchik shokolad pa, bilmeymen ǵoy men. Endi orıssha ǵoy, oy, biz ayta beremiz ǵoy, belki dep. Kete bersinshi. Awa, ózi alıp keliw kerek. Sizdiki besew, sizdiki besew, mına ekewińki tórtew. Sonıń ushın besewge besew, tórtewge tórtew. Tórtewińiz hám qalıń. Seka bolıp qaldıńız ǵoy, ulıwma, jalpaq tilde aytqanda. Taǵı bir zat aytayın. Yaqshı ma? Zaldıń ishinen. Endi, biraq hesh kim ákep bermesinshi, iltimas. Ózleri alıp kelsin da. Podarkini ózlerine beremiz. Endi ańsattan ayta qoyayın. Bir, eki, úsh, bukva S, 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 S. Sıyır degendegi S. Sıyır. Bes sanayman al, bes sanayman. Bir, ózleri alıp kelsin. Eki, úsh, tórt, bes. Anaw, anaw jaqqa ketip qaldı anaw. Mınaw dalaǵa ketip qaldı. Dalada ne bar? Altı. Usı jerge qoya ber, ústine qoy, ústine qoy. Jeti, segiz, 10 boldı. O, anaw ne degen o? Dalaǵa tamırı menen julıp alǵan ananı. Az qarawıldan tayaq jeyseń az. Ábeyindey. Sanayıq al, sanayıq, tursın. S. Salfetka bir. Stakan. Stakan eki. Salat. Salat úsh. Sigaret. Sigaret tórt. Sebet. Sebet bes. Seniki bir bes dep ótpeydi eken. Molodec. Mına, sırǵa bir. Stakan eki, salfetka úsh, saat tórt, sıyır bes. Boldı. Besew, besew, anańki besew. Sizdiki. Sırǵa bir, sipochka, sıyır úsh, salfetka tórt, sumka bes. Besew. Besew. Oy, salat bir. Mınaw ne? Svet? Svetok. Gúl ma? Svetok eki. Sıyır, úsh. Súwret, tórt. Stakan, bes. Salıp, saat, altı. Sumka, jeti. Ne degen aynanayın? Sizdiki jetew, sizdiki úsh, tórtewińiz, úshewińizdiki hám besewden, ya? Biziń mına qarındasımız, malades, birinshi orındı aldıńız. Sizdiki jetew. Ana jerde sıylıǵımız bar. Eń qımbat sıylıqtı saylap al. Sóytip bolıp, arqayın dem ala berseń boladı. Mına úshewi dem almaydı ele, azanǵa shekem oynay túsedi. Raxmet, analar. Áke, bir eń jaqsı podarkımız qayaqta? Ya, qızlar? Ákelińiz. Podarka bereyik. Ákelińiz, eń jaqsısın. Biziń jańa úsh qız qalsın. Úsh qız qayda? Al endi, bárekella. Al, qolla, ana, eń shettegi ana qarındasımızǵa. Raxmet, mına sıylıǵımız sizdiki. Az da bolsa kóptey kóriń. Úshewińizge bir zat aytaman, sizler sharshata bermey-aq qoyayın, yaqshı ma? Kóp qılıp alıp kelińiz. Bukva E, E, eshki degendegi E, al, saǵan kerek bolsa, izleń, al. Bazarǵa barasız ba, men bilmeymen. 10 sanayman, bir, E, E, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız, 10! Mına qız ákeldi, boldı. Seki, berge, ber. 10 boldı, kel, ornıńda tur. Ta, ekinshi qız qayda? Usı jerde tur. Sen qasıńda. Ananı sen ákeldiń be? Ana qız qayda? Berge. Otır. Ornıńda otır. Sanayıq. Bárekella. Sende ne? Hesh nárse joq. Raxmet, maestro. E, hesh zat joq deseshi. Hesh zat joq. Bir dep qoysa. Hesh zat joq. Sizde? Et. Et. Qazaqsha. Boladı. Et. Sizde birew. Sizde hesh zat joq. Mınada birew. Mınada ne? Ne bar? Yashik. Yashik? Yashik nesi, astagfirullah. Baǵana sebet dep ákep edi, endi yashik degen nesi? Taǵı ne bar? 2001. 50 mıń. 50 mıń, eki. Erkek. Erkek, úsh. Ertay. Ertay, tórt. Aynanayın. Ey, aynanayın, mınawıń erkek. Erkek. Seni erkek dep alıp júripti. Erkek bolıp júr. Úshew ma? Tórtew, Ertay bar. O, Ertayı bar, erkegi bar. 2000, 50 mıń. Erkegi menen Ertayı bar waqta qolında 50 mıń menen 2000-ı boladı da. Malades. Ertay. Bara ber. Erkek. Bara ber, bar. Aynanayın, erkek bolıp júr. Bárekella, birinshi orındı alǵan qarındasımız bar mına jerde. Tórtewin tawıp keldi. Ákeliń, jaqsı podarkalarımızdı bereyikshi. Eń qımbat podarkamızdı ákep beriń. Ákel. Biziń mına qarındasımızǵa. Ertayı bar, erkegi bar. Bul. Mınań E, eti bar, E, E, et. Gósh ǵoy, gósh. E, bershi birewin. Bitta eti bar. Raxmet. Mınań hesh zat joq. Biraq oyınǵa qatnastı, usı jerge keldi. Ana jaslarǵa bir taqmaq aytıp bereseń. Taqmaq. Davay, kettik al. Bolmasa ananı bermeymiz. Ayt, ayt, ayt. Eki zattı aytıp, taqmaǵıńdı jiberse. Ayaz ata. Bıyıl beske tolaman, atam menen bolaman. Kóz áynegin, tayaǵın qasına ákep qoyaman. Tap bir álipbe bayramda júrgendey boldıq ǵoy. Anaw. Raxmet, raxmet. Shapalaq bar ma? Shapalaq bolsın, aǵayinler. Ey, salamat bolıńlar. Shapalaq shalıp atqanlardıń balaları iyman boǵay, Qudayım. Shapalaq shalmay atqanlardıń balaları sıyǵan boǵay, Qudayım. Júreklerińizdi jarayınshı, aǵayinler. Toyxanamızda qosıq beremiz, ájayıp qosıqlar sizler ushın boladı, ya?